Аммаҕа урбаан сыла үөрүүлээх тэрээһинтэн саҕаланна. Ол курдук урбаанньыт Людмила Куприянова салайааччылаах атыы-эргиэн дьиэтэ үбүлүөйдээх уон сылын бэлиэтээтэ. Нэһилиэк биир улахан маҕаһыына миэбэл, техника, тутуу матырыйаалын онтон да атын дьиэҕэ-уокка туһалаах табаарынан нэһилиэнньэни хааччыйар. Лия Станиславская кэпсиир. Амма килбэйэр киинигэр турар атыы-эргиэн дьиэтэ 2004 сыллаахха тэриллиэҕиттэн олохтоохтор биир сөбүлүүр маҕаһыыннарынан буолла. Манна удамыр сыанаҕа дьиэҕэ тутуллар малтан саҕалаан, техника араас көрүҥүн атылаһыахха сөп. Онон олохтоохтор урбаанньыт Людмила Еремеевна үлэтин биһирээн, ыраата барбакка үгүс табаары мантан ылар буоллулар. Тутуу матырыйаалын холобура Москваттан таһабыт, арааһынай хорох тутуу матырыйаалын Кытайтан таһабыт, барыта вагоннай поставка, контейнернай поставка. Онча иһин нэһилиэнньэ туттар табаарын аҕалан атылыы сатыыбыт төһө кыайарбытынан. Бүгүн оройуон үрдүнэн аҕыс сүүстэн тахса урбаанньыт, ол иһигэр 61 дьоҕус тэрилтэ тэринэн үгүс өрүттээх өҥөнү оҥороллор. 25 бырыһына атыы-эргиэн бытовой өҥөнөн дьарыктанааччыларга, 20 бырыһын тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктаналлар уоннаттан уоннааҕылар бары араас өҥөнөн дьарыктана сылдьаллар. Маҕаһыын коллектива урбаан сылын көрсө итиэннэ тэриллэн үлэлээбиттэрэ онус сылыгар олохтоохторго дьоро күнү тэрийдэ. Үктэл сокуона саастарын ситэлик реабилитационнай киин иитиллээччилэригэр Саҥа дьыллааҕы бэлэхтэри, нэһилиэнньэҕэ сыаналаах бириистэрдээх лотереяны оонньотто. Табаардар бата үчүгэй баҕайы, качественный мин кинилэртэн постоянно атлаһабын. Постоянно атлаһааччыбын сээкэйи барытын аха. Төһө соһуччу үөрдүм? Ой, просто соһуйдум да соһуйдум, үөрдүм да үөрдүм. Урбаан сылын көрсө олохтоохтор сэргэх тэрээһинтэн астынан илии тутуурдаах тарҕастылар. Лия Станиславская, Рустам Пудов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.